Minuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyos mabalos po, si Kiko Pangilinan po ito. Ngayong panahon ng Pasko, patuloy ang ating pagpapatunay na mas matibay ang ating pagtutulungan at pagkakaisa sa harap ng kahit anong sakuna. Sama-sama po tayo sa pagharap sa isang bukas na ligtas at punong ng pag-asa. Mula sa aming pamilya, kay Sharon, Casey, Frankie, Miel at Miguel, si Kiko Pangilinan po ito. Sarong maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 3:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinatawan po mga tugang nin padusang kagadanon sa paaginin pagbitay an Kuwaiti employer na ginadan o kan ginadan na OFW na si Jenaline Villavende. Base sa tweet ni Foreign Affairs Undersecretary Dodo Dulay, gikan sa nasabing informasyon sa kinoang abogado kan Embahada kan Pilipinas sa Kuwait para kaputan ang kaso. Sinabi niya sa abogadong si Fauzia Al-Saba na patas sa sinsusog sa pinautob na likan Kuwaiti asin Sharia ang naging desisyon kang criminal court kanasambit ng nasyon. Ini dahil sa nagkapirang aldaw ng pinasakitan na sing kinulong si Villavende kan sayang employer sa good na siya magadan. 5 bulan sana matapos maglayog si Villavende pasiring sa Kuwait kana magtrabaho bilang domestic helper kan Hulyo 2019. Nako ang gadaan kasunod kang sinapar na pasakit asin pang-abuso gikan sa iyang employer. Iyan po ang pang-alas 3 na bareta sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Coffee Mate Original. Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Si Henry Maceda, ang Pingkion mo, baby! Merendal Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. Pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Damarian
Merendal na po, merendal na, merendal. Happy New Year! Woo! Aray na hapon. Kumusta? Mauranon. Ano ini grabe ang uran? Natatama uranon. Maray na hapon tabi sa imo. Mga nagdadango kasi nakatutok sa mga oras na ini. Happy New Year to all. Mga nakatutok po sa Facebook Live, siring man po sa mga nakatutok, mga tugang sa radyo, mga nakatutok sa man na partikan mundo. Maray na hapon. Happy New Year, Pilipinas! Oy, mga listeners kan DCGB, Happy New Year po sa Indogabos, ha? Yung mga nakatutok tabi, mga tugang sa Facebook, Happy New Year! Sandali lang, pasadahan ta daw sa mga nakatutok sa Facebook Live ngunyan, baka minsan kayang pagkahapon na nababayaan tayo. Dahil ta mga tugang masyado na nababasa, makasupugon man. Taod-taod ta papasadahan tayo. Buda mga tugang sa mga nakatutok dyan sa sendong mga harong sa Legazpi. Mauranon, salbatan ng urana. Paano ini? Taod-taod apudan ta daw sa pag-asa. Apudan ta daw mga tugang sa pag-asa. Sabi kan pag-asa kas bago kan makauron ko de man niya tabi Henry M. De man nga niya tabi Henry M ki maraot na panahon. De man nga niya ki maraot na panahon. Alberto Polidario, maray na hapon. Ay Miliana, Happy New Year. Di Guzman, Kuya Henry Maceda, Happy New Year 2021. Yes, kumusta? Asa tuyang buenas adi? Dakol kitang buenas gayud mo niya na 2021 na maabot, Maski mga tugang may kuwang kita, maski gayud may COVID, Maski gayud may COVID, gari buenas kita gayud, Gari buenas kita. Pero alat ngo nata, kumusta unta daw ang pag-asa, Legazpi ta? Udin nga ni po sa DCGB mga tugang mauran. Ano nga niya ako nangyari ta? Madampugon kaya maura. King. Sa bagay, maray man ang simbag mo, King. Tataw ka naman magsuro simbag. Madampugon nga kaya mauran. Very good ka, amigo. Ika na talaga ang tunay, amigo. Very good ka, amigo. Kaya nga ni, kaya nga ni po na ano ini, kaya nga ni nag-uran, tamadampog. Yung man ng gadmigo. Ika naman talaga ang tunay. O taw na. Mga tugang ang mahiwagang tanong, para po sa 100 pesos na load. Pero bago yan, aramon tangon ng pag-asa. Importante ini, aramon taan kamugtakan kang panahon. Kung kumusta ang sitwasyon ta sa pagsabat niya tungon yan kan bagong taon igdi po sa tuya at tabi na palibot. Yes, Magandang, maray na hapon. Henry po sa DCGB. Magandang hapon po sir, Sir Henry. Yes, sir. Oy, kumusta busing? Bakit ang lakas ng bagsak ng ulan sa ngayon? Pwede ho bang mabigyan mo kami ng impormasyon, Bossing Daniel? Ito po pag-ulan po natin, tail end of frontal system. Ito po yung nakaka-apekto sa silang bahagi ng Southern Luzon. So, sa Southern Luzon, particularly dito, Bicol Region, lalo na dito sa Albay kasi nasa silangan po tayo. Pagka-tail end ng frontal system, talaga itong system na ito po yung magbibigay ng mga pag-uulan. Ayun. Si Mike pala to? Kala ko si Daniel. Hindi, Sorry. Sorry. Okay. So, ano bang sitwasyon natin sa ngayon? Dire-diretso ba ito, Mike? Or hanggang mamayang gabi ba to? Hanggang bukas to? Aabot pa to hanggang bukas. Aabot to hanggang bukas. Posible hanggang bukas, Pero kasi medyo bumaha sa ibang area, Pero yung bahan na hindi man masyadong hindi naman masyadong mataas ang tubig. Yung katamtaman lang naman. Pagputol naman yung pagulan ito, katulad dito, 3 oras, naka-receive tayo ng 20.2 millimeters. Yung 11 hanggang 2 o'clock. Ayun. So talaga medyo talaga. So, hindi ba ito titigil hanggang mamayang gabi? Pare Mike? Hindi sa atin, nakatapat po sa atin If ever na tumigil ito, panandalian lang, tapos ulan po ulit. Wala nga yan. Pwede ba lagyan natin ng payong na lang itong Bicol na lang para medyo okay tayo? Pero ang good news, wala tayong
LPA o sama ng masamang panahon ano na dulot ng parang weather disturbance, parang ganon. Apo, wala tayong LPA na maaaring mabong bagyo dito sa PAR or papasok ng PAR. Oo. Ito, within this, itong mga few days muna to. Wala po. So, tail end ng throttle system na to. Ayun. Kasi sa sa atin baga kung medyo ganitong malakas ang ulan kung mayroon lang bagyo, no? Pero ngayon wala talaga ha. Maganda ang ating kuan, maganda ang ating kalagayan ng pagsalubong natin. Kaya lang maulan talaga. Ano pare? Maulan po talaga. Yung buwan po ng December talaga dito sa Kabitulan. Ito po yung pinakamalaki, yung buwan na pinakamaraming collection tayo na ulan. Oo. Okay. So, wala tayong magagawa. Talagang maulan. Dala ng weather system natin. Pero may gale warning yata. May gale warning, di ba? Meron tayong gale warning. Oh. Ito yung sa Camarines Norte, Northern and Eastern coast ng Camsur, sa Catanduanes, tapos yung Eastern coast ng Albay, kasama po dito yung Rapu-Rapu Islands. Eastern coast ng Sorsogon, pati Northern and Eastern coast ng Northern Samar. So yun po, pag ganyan may gale warning. Pagka-tail end of throttle system, so mostly malakas talaga ang mga hangin dito sa Kapitan. Yeah, okay. Sige, paring Mike, maraming salamat ha. Siguro yung mga tagapagkinig natin, maghanda lang, magdala ng mga panangga sa ulan. At saka yun na, ang lungod natin ay maulan. Oo, yung mga magsisimba mamayang gabi, di ba? Yung ating misa para sa New Year. Magdala ng ulan para solve tayo. Ha? Oo, dala tayo ng mga panangga sa ulan. Okay, sige pare, maraming salamat ha. Magandang hapon. Yes, thank you. Alright, Michael Francisco ng Pag-asa. Okay, so di kita mga tugang ki maraot na panahon, I mean, ayun, dahil bagyo, etc. Kaya lang yung ani yan, ang sa tuya tabi na babantayan, mga tugang mauran lang talaga. In fact, sa DCGB, alam pa sa buko-buko ang tubig, di sa samuya tabi na yan, na kinamumugtakan. Okay? O sige po, Happy New Year daw sa Alberto Polidario, Happy New Year sa gabos na mga taga-Indonesia. Uyug-uyugon mo yan. Carlo Maranyo, Love May, Happy New Year po sa Indogabos. Ray Canaleta, Happy New Year tabi, lakas ng ulan sa Malinao. Sabi ni June Luz, Happy New Year po from June Luz and family. Yan, sige. Pakishare-share na lang mga friends, pakishare-share na lang. Sabi ni Renen, maray pa nga orasyonan mo. Anong orasyonan ta Renen? Orasyonan mo nga so so madali lang ha. Orasyonan mo nga tabi so pagsabat sa bagong taon. Okay. Happy New Year po for my friend and family. Thank you. Nakauli na kami from Australia. Talaga. Matibayon na si Manailer. Nag-quarantine ka Manailer ma? Manailer ma? Ali ka pala na Australia. Nag-quarantine ka. Tabi. Galingan na rin paro mo Di ba? Sa bagay, ang paghali ka sa luwas kang Pilipinas, si swab yan naman. Bago pa sa kayon sa aeroplano. Pagkabutig di, another swab. Okay, cold front po, consider po yan na maraot na panahon. Talaga, salamaton po bako lang LP or bagyo ang dapat i-consider na bad weather. Basta po nagparauran mga system, consider na po yan na maraot na panahon. Okay, salamat po. 40 to 59. Okay? Noted po, I stand corrected. So sabi niya, pag nag-uran nga pag pag nagparauran, buda nga arog kayan, konsiderado nga tabi yan na maraot na panahon. Yan. Ang pag-uran kaya baga, bako man maraot na panahon, na nakakatabang para magbilog ng tubig sa palibot. Mapaliwanag ka, pangayang daog ka na sa rason ma. Salamat po, joke lang. Karawan sana po karawan lang po. Agree po ako sa imo, tama ka po Complete quarantine friend. Very good ka Manailer. Ayaw man talaga. Okay, ano yung text ni Manayhel Mangsagin? Sabi mo ngayon, magdala ng ulan. Huwag kang magdala, panangga sa ulan. Okay, di ba? Okay, so yan tabi ang sitwasyon ta. Mga tugang wag na magdadala ng ulan. Manay Helmang Sagin. Magdala ng panangga sa ulan. Okay?
Good. Ay, sandali lang. Henry M., pwede mo tabing maipaliwanag, ay sus ko, ay pasit, de lamang akong aram ka ini. Nababasa ko ini dyan sa mga simbahan, manahil maaram mo ining hapot kang paladangog ta. Ano nga niya tabi ang gusto sabihon kan missio agentes? Ay sus ko, wala akong alam dyan. Ha? Siguro mahanap kita kay ini kay pwede magpaliwanag. Adi, digdi nga po sa mauyod, baha na daa sa mauyod, digdi sa Magallanes makusog uran, nagkikidlat pa, nagdadalugdog. Sus ko, okay na. Maray na hapon tabi, pabati po sa kay Mama Glo at Baby Bokni sa Valderramas family, palagi pong nakatutok sa DCGB. Solid DCGB po kami. Happy New Year po. Update ng weather. Ayun na po. Migo, okay na. Kuya, nata maulan. Yung nga nito sasabi, okay, ito ang may bagyo po. Ay, walang bagyo. Kausap lang natin yung pag-asa. Maray na hapon, tabi. Happy New Year. Okay. Happy New Year, Poging Henry. At sa lahat ng takikinig sa iyo, kahit sobrang ulan dito sa Donsol at sa Familia Pertes, Rabulan, Camacho, lahat mong taga-Abre, Mabini, Donsol. From Jasmine. Okay na? Okay na to, ha? Alright. Pero aram mo itong hapot na itong ano ngayon, Missio Agentes? Gari, bali, di ko aram yan. Baka may aram ka mo, tabi na, nagdadangog mo yan. Anong Missio Agentes? Ano yan? Missio. Missio. Sir Henry, didigayod magkaon ki Argent, gari daig gayod pwede magkaon. Jerel, sarabayong ka Jerel ha. Bago magtapos ang 2020, mapasalamat kami digdi sa katanduan sa sarong taon na pagiya sa mo digdi. Lalo na kan bagyo, ang bagyong Rolly, dako laon ang tabang ng kada best na pag-emergency broadcast nindo always number 1. Thank you, Renen. Sa January, mapasiring kami dyan. Mapasiring kami dyan sa, ano yan, sa January, ma-deliver kita kan mga relief goods sa Katanduanes. Diyan po sa Verac, tabi amigo. Mapasiring kami dyan. Baha na po sa Rizal and pigsarado na tinampo sa Lapu-Lapu. Nadifisilan ang mga motorist, bad lang may solusyon ka. Di kitang solusyon kay ni Kuya Mike. Kuya Mike. Hain sa mobile, des sa mobile, hain si Boy tabi, di kinag-ikot sa luwas, ba na daw sa Lapukan o, bata si Renz, si Lowens, gari on live ngunyan pa, tabi, totoo ito, bahat na talaga sa may Lapu-Lapu, iyos, bigitex ni Kuya Mike, maray na hapon, Happy New Year po sa ito sa Gabos diyan sa DCGB. So, bigitex ni Kuya Mike Mananggada, ugaring, Boy, Mobil, hain si Boy daw tabi, Boy, Mobil, palibasa baga New Year baga kaya, busy kita, Boy, Mobil boy. Mobil. Pangyayari. Ito. Tapos po akong nagpapasalamat sa sakong Kwasay Parish staff. Yan. Sabi ni Father, ano yan? Marlon Bron. Sabi ni Father Marlon Bron, salamat nga sa parish staff ko, Nanay Helen, Secretary, Nanay Nena, Sukuk, June, Sakristan, si Ato, Helper, Errol, Kuya Mario, ang si Paul Torero, Louie, tricycle driver. Sindaan mga tao sa likod kan mga magagayo na nangyari digdi sa St. Lawrence Cotmon Church. Misa sa pagsabat kan bagong taon. Alas 5 po din hapon, covered court, Barangay del Rosario. Ngunyan yan. Ngunyan tabi ni Padre. Ngunyan. Alas 5 hapon. Alas 8:30 nin Banggi del Rosario. Ay, sandali lang
Misa sa pagsabat sa bagong taon, 5 p.m. Covered Court, Barangay del Rosario. Yan. Alas 5, ngunyan tabi ha, Barangay del Rosario. Alas 5:30 nin hapon, Covered Court, Barangay Comon. Alas 8:30 p.m. Ha? Alas 8:30 po nin hapon. Tapos, 10:30 p.m. St. Lawrence Cottman Church. Alas 10 ang misa. 10:30 man ang pagbasa ko. Alas 10 ang misa. Tabi dyan sa simbahan kan Cottman. Sa Enero 1, alas 7 nin aga, St. Lawrence Cottman Church. Awarding of certificates of appreciation to my Quasi Parish staff. Oy, very good man si Padre. Merry Christmas and Happy New Year. Happy pandemic-free New Year. God bless. Thank you, Tabi, Padre. Sa Gabos. Sabi ni Padre, salamaton da Tabi sa Endo Gabos na mga nagtruwang para sa mga aktibidades diyan po sa sa Kwantabi sa parokya ni St. Lawrence Parish. Diyan po sa Cottman. Okay? Madali lang ta. Medyo na, ako gusto ko man maraman itong pigtik sa kuya na kwan. Kamparadangog ta, nung sabiyon kan Misyo Agentes. Balong ko na si Monsignor Chris kung pwede kong makauron mo niya na hapon. Ang sa tuya na Vicario General for Administration, si Monsignor Chris Bernarte. Monsignor Chris, maray na hapon, Tabi. Si Henry po ini. Si Henry po, Mons, sa DCGB. Yes. Maray na hapon man. Opo, oy salamat, Mons. Napaapod ba ya ako ta? Kadakol po kang nagaharapot kayan na Misyo Agentes na hiling ko dyan sa Vulcan sa Intagdins Academy. Sa mga simbahan baga po, kadakol kang nakaka-appreciate mo na naghahapot kung ano nga yan pwedeng mai-contribute niya to sa arog kainin na panahon na ini. Monsignor Chris, pwede po ma-explain sa nagdadangog, ano po ini na Misyo Agentes kan sa tuyang simbahan? Okay. Magayunon ang kahapotan, Henry, as in, siguro maipapaliwanag ko sa pagpuon na kung orientation o history kaini. Opo. Kan puon kang 2013, nagpuon kita paghanda para sa dakulang kapiestahan mo niya na taon. Kaya 9 years na pinaghandaan. Kung kita may nubi ng siyam na aldaw, ining ginibutan sa Pilipinas, nubi ng siyam na taon, tanganing handaan ining makaulugan na selebrasyon mo niya na 2021. Kasi taon-taon, nagkakaigwa kita ning manlain-lain na tema. Siguro kung magkikirong dumanta, may tema sa LIFO, may tema sa pagtubod, may tema sa holiness. As in, nakatapos pa sa naikuminismo. Ngunya na taon, iyon ang tema, Agentes. Ang buot sabihon, tatara mo na laking ini. Tema niya itong siniselebrar mo niya na 2021 sa pagselebrar ka ining 500 years of Christianity. Ang Agentes, ang gustong sabihon, literally, pasiring sa mga tao, pasiring sa mga banwaan. Okay? At to Agentes people. Ngunyan, ang kaulugang kang Agentes, iyo palang ina-mission niya to bilang sarong simbahan. Napapusa na kita, minaako kang pagtubod for our own personal consumption. Kundi ang pagtubod sa tuya na darahon sa iba, ihira sa iba. Iyan na Agentes. Kaya ngunyan, iyo man inan-agyat sa tuya kan Universal Church. Tulo ng Santo Papa ang nagdikti sa tuya sa Pilipinas. Ang enot si Paul VI, nangunyan saro ng Santo. Ang ikaduwa si John Paul II, Santo naman. Asin nakaabot niya ni siya dikti sa tuya sa Legazpi. Asin ang ikatuloy ng presenting Santo Papa si Papa Francisco. Para reo ang agyat ninda sa tuya ng mga Pilipino. Dahil kita ang unikong nasyon na
Kristiyano digdi sa bilog na kontinente kan Asya. Aha. Of course, data man sinasayuman, actually, duwa, yaon man ang East Timor. Pero ang East Timor, sadit-sadit, pag ang nasyon, asin, baguhan pa sana. Aha. Kitaan, datihan ng nasyon, asin sarong Kristiyanong nasyon. Kaya kinatao sa tuya, ining mayor na challenge. Na kitang mga Pilipino, dapat maging ilaw for the continent of Asia Aha. na kita ang maghiras kang pagtubot na Kristiyano sa bilog na kontinente. Dahil saan Asia aramta na pinakadakulang kontinente sa ibabaw ng kinaban asin sarong paganong kontinente as of now. Aha. Kadakul na mga Kristiyano sa bilog na partikan Asia. Aha. Pero ang numero kan very insignificant compared sa kadakulaan kan sa indang populasyon. Aha. Kita sana talaga ang nasyon na Kristiyano Aha. na dakula. Kaya ngunyan, yun ang pag-agyat kan taon kaining 2021 na may temang agendas na kita mapasiring sa kadaklan kan katawuhan sa ibang mga banwaan, particularmente sa Asia and the neighboring countries pa, tangali kita na magilugod na instrumento kang pagdara kang pagtubod sa iba. Asin ini, Henry, asin mga naghinanyok, nangyayari na sa tuya. Magayunod ang nangyayari sa Pilipino, ang sa tuyang mga OFWs, halimbawa. Yaon diyan sa luwas, kung sa na mga nasyon, bako sana ta magtrabaho, kundi ang daradara ang pagtubod. Kaya sa paaging iyan, nakakapag-ulakit kang pagtubod sa iba. Yun ay ang gustong padakulaon na nangyayari sa tuya. This can be our best export to the world. Opo. Kaya yun ang challenge kang agendas to the world. O yun. Okay. Mission to the people. Palang Yes. Senyor Crisano, mission to the people. Sisay po ini na, sisay po ini na dapat magibo kan mission na iyan para sa tao tabi, Monsenyor? Magayuno na po tabi. Ang misyon na tinatao sa simbahan, bakong eksklusibo kung kiisa-isa na o anong klaseng grupo. Okay. Ang misyon kan simbahan, bako sanang para sa padi o para sa mga madre o para sa religyoso. Ang misyon para sa gabos, lalong-lalo na para sa mga laiko. Ang kadakulaang kamporsyentay kan tao sa simbahan, mga laiko. Kaya dakulaon ang magigibo kan laiko sa pagbanangibo, sa pagharubay, pag-ulangkit kang pagtubod. Kaya dakulaon na tabang inikan sa tuyang mga laiko, lalong-lalo nag-aarab road at kadaklan, majority, 90% kayan or 99% laiko. Kaya dakulaon ang pagkadada sa pagpalaganap ng pagtubod. Kaya mission niya ito inigabos, lalong-lalo na ang mga laiko na nagpapamilya asin minaluwa sa indang mga lugar tanganing magduman sa ibang nasyon. Igwa kitang mga misyonerong inaapod na mga padi, madre, na minahali sa lugar, tama duman sa ibang lugar. Iyo man nagigibo sila ng misyon. Pero kung numero ang pag-uurulayan, dikiton sila in komparasyon sa numero kan mga laiko na minaluwa sa Pilipinas. Okay. Mons, tama. Ganun nagiramdaman ko kang uminaging Domingo. Igwa kita kipig send off na sarong padi. Si Father Mer, di ba? To Iceland. Correct. Tama po ito. Parte kayo ni. Iyo ini ang sarong na magayuno na pangayag kan sa tuyang lokal na simbahan, the Diocese of Legazpi, na kang nakaaging semana, nag-send off kita nin sarong padi na tagadigdi ng gatsato, tanganing maging misyonero paluwas, particularmente para sa nasyon kan Iceland. Para yung una yan, alagad yaong kita nag-aambag, tanganing makatabang man sa pagpropagar kang pagtubot sa nasyon na ito. Kaya si Father Mercurio Rivera III, ang enotang misyonero na pinadara sa pagsilibrar kaining taon kan 500 years of Christianity na ang tema Adyentes. Mons, natapo ta napili ta sa Iceland po na duman ipadara si Father Mer.
Ang obispo kan Iceland, ang Iceland pa kung araw sa Pilipinas, sabi ko nga ni kita sarong kakulang nasyon na Kristiyano. Ang Iceland, saro sa ng diocese, tubilog na nasyon, saro sa ng diocese. Grabe. Okay. So obispo kan Iceland, nakamidbid ang satuyang obispo si Bishop Joel Bailon, asin saro kan ginagad na pabor kung pwedeng matawan tamang sipadi duman sinda tamay mga Pilipino man duman sa Iceland. Kaya positibo sa simbag kan obispo at magayunon regalo ini sa tuya mismo kan Espiritu Santo digdi sa simbahan ta. Takan ibinalangibog ni Bishop Bailon ining imbitasyon kan obispo duman may nagsimbag tulos sa persona ni Father Mercurio. Wow, the best. Kaya papusa na siya ang personalmente siya sa nasaroan madumang pero kasarabay kita kay riba kita sa misyon na iyan. Kaya ang bilog sa diocese yaon mo niyan representado na duman sa Iceland. Kaya ipangataman ini si Father Mercurio tama pasiring pa sana sa Manila. Mga-quarantine pagaroon sa Manila bago larga pa Iceland. Opo. Okay. Mons, siring ka na nangyari kay Father Mer, ipapadarata duman sa Iceland. Kami po na mga laiko, ano nga ang gari pwedeng maging mission na pwedeng maging parte sa pagpapatalubo kan sa tuyang pagtubod na sabi nga ni, sa pagsabat nato, sa pagselebrar nato kay ika 500 years tabi na pagkakuan kan sa tukang Kristyanismo sa Pilipinas. Gulpiyon tabi ang magigibo kan laiko. Ang enot ang pinakabase ng God, iyo ang pag-ataman kan pamilya sa ngaran kan pagtubod. Yan. Okay. Dahil sa ang pamilya, iyo yan ang Panginoon na simbahan. Inaapot ang pamilya na domestic church, which means the church of the home. Kaya iyon ang enot na trabaho ng laiko na ang pamilya magibong sarong tunay na simbahan. Simbahan dahil lanta saro na pagtubod ang pinapahayag sa rabay na nagsasamba sa Diyos at tinutubudan. Kung ang pamilya siring na kaini, magkakaigwa ng mga motibasyon kisay man dyan. Kaya ang laiko pwede man mag-volunteer na maduman niya kung sa ina lugar tanganing iharubay ang pagtubod. Welcome na welcome. Lalong-lalo na digdi sa diocese, we will welcome very much kung may mag-volunteer na laiko na halimbawa, ma-evangelize sa sarong lugar for 1 year, for several months. So welcome na welcome sabi iyan. Igwamang kita ning programa. Igwamang grupo na enkargado digdi sa tuyang nasyon na nga kan mga laikong iyan. Itong Lay Mission Society of the Philippines. So minatabang yan sa mga laiko na buot magbuluntad nga makatabang sa simbahan sa pagpalangibog kang pagtubod. Saba po ining eksklusibo sa mga padi sa Gabos. Kaya so laiko na may panahon at may pangapudan man na magluwas digdi sa tuyang lugar, magpasiring man kung sa ina lugar, welcome na welcome. Kapulaonan may ambagyan mga laiko. Yes, opo. Last na lang po sa palaog po kita sa 2021, kung di ako nasasala, iyo po yung pasisiring kita naman sa ika 500 years na Kristyanismo kan sa tuyang nasyon. Ano po ang mga, at paano ang direction ta po bilang kita mga Katoliko tabi sa paglaog kan 2021? Okay. Ang plano kang inang simbahan sa pagsilibrar ta kay ini 2021 ngayon nga ni ang pagsilibrar kan 500 years of Christianity. Bulan-bulan sa lambang diocese may inaapon na jubilee kung anong highlight activity tangani na mapagirumdum ang tao kaining 500 years. Kaya ngunya na 2021 may linyada na kita kan mga aktibidades na gigibuhon dito sa diocese poon sa Enero sa na Disyembre. So sa 2021 asin maabot pa kitang 2022 tamatapos ining celebration early part of 2022. Ngunyan na Enero halimbawa
ang tatakwan ta ning doon na selebrasyon dito sa diocese itong evangelization online pangarang kan activities church online dahil sa puro na bagangon yan online. Siyempre, mga nasihimati, puro na baga online. Minsan mapakal ka, masaot ka online. Gabos. Kaya, ang simbahan, iyo mag-iyan ang direksyon. Pati nga ni baga mo sa pag-ilusyon mo mga programa, tanganin makapag-catechesis, makapag-ibanghelisar, at makapagpaliwanag kung ano ang kahulugan sa ining 500 years of Christianity. Iyan ang highlight mo yan na Enero. Yes. So, bulan-bulan, ito kitang jubilee. Okay, so by 2021 po, magiging busy naman kita, active kita kayo ni sa gabos na ini. Para po Iyon, nanggad ang satunan. Lugod pa man, gabos kita, sa ruta, papusan na ining ansimbahan po kita gabos. So, gabos na mga pamilya na nag-ako kay Kristo, na kagurang na niya to gabos kita ma-celebrar asin sa kapay kita na maambag para sa mabungang selebrasyon kan 2021. Opo. Okay. Monsignor Chris, salamaton po Mari unless po na may gusto ka pang idagdag sa mga nagdadangog mo niyan. Go ahead po. Sa gabos tabing nag-ihimating ngunyan sa DCTV, mga tugang ang pangapudan sa nakan simbahan na sa tuya na tabangan ang mga aktibidades na ini. Magkasararo kita tanganing pag-usa na magbalukap kang pagtubot, kundi lugod pa man mangyaring maugmaan sa tuyang selebrasyon ang taon na ini magkaigwaning kampyo. Magilugod na taon na matuninong, taon na mabunga, taon na maugma. Sa paagi kang pagselebrar kang pagtubot dahil sa ang pagtubot iyo mismo ang gamot ng kabilugan kan sa tuyang pagkabuhay. Itong danwaan. So sa gabos na ginanyog, yaon ang bendisyon ng Diyos para sa tuya na minarok yaw. Bako sa nakan sa iyang pagkamundag, kundi kan sa iyang pagkakagurang ng sa tuya gabos na minagarantiya kan sa tuyang kaligtasan pagabot kang panahon. Monsignor, salamato na maray. Happy New Year po sa imo. Okay. Thank you very much also and Happy New Year everyone. Thank you. Mga tugang, yan po si Monsignor Crispin Bernarte, ang Vicario General for Administration sa Tuya Tabing Diocese. Okay, so kasabago, before kong apudan si Monsignor Chris, may pinadaraman sa ko na contribution si Father Marlon Bron, yun man na, pareho, sa inang pinagasabi ni Monsignor Chris, mission ngaya two people, mission agentes. Ngayon ko lang naraman niya, talagang nagkaparaluyan ka kita. Mission to the people, yan. In short po, ang 2021 po ay year of mission sa Pilipinas because of 500 years of Christianity. A year of Saint Joseph sa bilog na kinaban declared by Pope Francis. Highest number of Catholics in the world. At talaga Brazil pala ang pinakadakulang katoliko na nasyon. Brazil. Brazil, bako na so Espanya na yun nagdara sa tuya kang Kristyanismo nigdiyan. Brazil, Mexico, yan, Mexico. Number 3 ang Pilipinas. Number 4, Italia, US. And number 5, Italy. Yun. Okay. Brazil, Mexico, Philippines, USA, Italy. Thank you, tabi, Father Marlon Bron. Sasay mo tabi na contribution ngunya na pagkahapon. Okay, sa pagbabalik, mga tugang ang mahiwagang tanog. Asin po, sa tuya po na mga dagdag na hapot, maghanda, tabaka ko kamo, pwedeng mapremyuhanin 100 pesos na load. Makalipas lang, kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Coffee Mate Original.
Coffee Mate Original. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. Irpig mamawot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na bagong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiraw, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bagong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 3 till 23, 2021. Classes start on January 25, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay.
Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bigo lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako biko lang, puon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sangon yan, na may pandemya talaga naman na perminahandang. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako dito, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako bigo lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply per DTI FDE number 105509 series of 2020. Just na lang ang Bear Brand Swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, May Kay ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, Pingkion, mo baby Pingkion, mo baby Pingkion, mo baby. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa programa. O sandali lang ha, bago po sa satuya na mahiwagang tanog. Aramonta muna ang report. Kaya ba po si Ans Galero. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Aramonta doon mga istorya in the afternoon. On March 16. Oops, Ans. Good morning, Ange. Kami, Yes, good afternoon. maray na hapon. VP Henry, maray na Yes. hapon sa mga parantabay sa Bawon.
Iyo nga ni, nag-uran pa? Oy, nagluya-luya na. Di ko na rin parang marayay, di ko na, ang bintana tayo sarado. Pero nag-uran pa, nagluluya na. Okay, sige, kumusta ang sitwasyon dyan sa luwas? Anyway, VP, dahilan sa makusog na uran, garakan tail end of the frontal system as in ang isisidong northeast monsoon, nagpaluwas ngunyan nin adviso si Gobernador Al Francis Pichara bilang gobernador kan probinsya kan Albay as in pamayo kan PDRRMC sa tuyang probinsya nin abiso kung sa an gabos na mga city as in municipal disaster risk reduction and management offices pati naman ang nasa level kan barangay dapat na magkaigwanin na magkakanigong precautionary as in countermeasures sa posibleng pagbabaha as in landslide as in iba pa na posibleng mangyari dara kay ininganing makusog na paguran na puon pa kasubagong aga nanunutaran sa bilog na probinsya kan Albay. Katakod kay ini sinabi pa ni Bichara sa iyang PDRRMC advisory na ipinaluwas ngunyan pa sa naining pagkahapon na angabos daw na mga opisyales kan lokal na gobyerno maski na mismo ang publiko kinakaipuhan na magmonitor sa kung ano paman ang mga lakdang na ipapautob kan kada lokal na gobyerno tangani na malikayan ang kung ano paman na emerhensya o kaya peligro ngunya na igungan ikitanin pinag-aantabayan na weather system. Pero kaya nag-abiso naman si Gobernador Bichara sa publiko na kung dahil naman kinakaipuhan na magluwas, magtinir na sana sa mga harong as in likayan na ang pagbiyahe-biyahe tangani man na malikayan nga ni ang kung ano pa man na remalaso dara kaining pag-uuran as in siya man nagpatanid naman sa mga o sa publiko na likayan okay dahil na nanggad magbalyo nin dagat o kung ano pa man na kumbaga bodies of water nga ninawara nin may record ding fatality o kaya casualty dara sa nakaining tail end of the frontal system as in northeast monsoon. Okay. Sa ibang nalado VP, ang Legazpi City Disaster Reduction and Management Office nag-aabiso man sa barangays o sa magabos na barangay digdi sa tuyang syudad na yaon dyan na i-monitor na ang mga residentes ninda na yaon sa low-lying areas, food prone at iba pang mga hazards ngunya na panahon kan makusog na pag-uuran. Yep. Okay. Yan tabi BP ang mga presko impormasyon halit sa Kapitolyo Provincial may kinaraman sa tabayan tang weather system. Ans Galero, DCGB. Salamat sa report ali po dyan sa luwas ha. Ingat po kita ha mauran tabian sa tuya na palibot. Okay? Sige na kita mga tugang sa satuyang mahiwagang tanong. Kaso hapon ay marin hapon pa lang kay Professor Rodel Niño Franco, sir. Marin hapon tabi, sir. Ang sa kuyang professor. Si Professor Rodel Niño Franco. Marin hapon po. Puda kay Primang Joy. Prima. Madam, marin hapon tabi. Good afternoon pa lang kay kay Susan Roses. Buda tabi kay FPJ dyan po sa Tiwi. Ano tabi si Rodel? Ano? Bistado mo ni tabi si Rodel, buda ni Madam Joy. Si Susan Roses, buda si na-birthday pa sa nabaga. Si FPJ, buda si Susan Roses. Maray na hapon tabi. Mga taga-Tiwi, maray na hapon. Okay, kaso hapon, actually may nanggana. Gusto ko yung i-consider, kung nagdadangog siya ngunyan, tatawan ko siya kilo. May nag-text sa kuya kaso hapon, alas 4:03 an hapon. Tapos nakitakan sa tuyang programa. Iga po na tuminama mga tugang, pero gari pareho man sa naini kang tanog kang... Actually, i-consider ko na ini. Mga tugang, baka nagdadangog si 0645. Ito pong tanog, itanam ko na sa endo, hanganing sa aga bagong taon, bago man ang tanog ta. Yan po. May pampremyo pa ako dyan. Ikaw pa ako dyan kipampremyo na hali tabi kay Foxstat Bravo. May tada pa ako dyan na 300 pesos na pampremyo po sa may wagang tanog. Pero gusto ko nang i-consider ini. Ang tanog po kaso hapon, mga tugang, na-imagine doon yan na sarong galon na tubig, Ronald. Tinaptap nin kamot, iyo po ang tanog. Iyo po ito ang tanog. Pero may nag-text, alas 4:03, ang sabi niya, water container na pigtok-tok kan kamot, pigtap kan kamot. Ang galon, iba man sa container, Ronald. Pareho, di ba? Itong sublo baga, sublo? Bako galon ito?
Pero container man ito. Baka po nagdadangog si 0645. Mag-text ka tabi. Sabi ko baga, magdangog ka muna sana. Nga dita ka mo tabi, i-announce ko kung may nag-text kita. May tuminama manangad. Sabi niya, pigtap na water container. Yo, okay. So pwede ko nang i-consider ini, pero dapat nagdadangog siya ngunyan. Takunday siya, kunday tabi siya nagdadangog, ipo-forfeit ini, mga tugang, mapago kita sa aga kita nog. Ay, bako ini. Ay, garo yun ni, madali lang, yun ni. Madali lang, yun ni, sa kasapon, diba, yun ni. Ito. Water container po yan. Sublo na galon. Pigtap nin kamot. Iyan po ang tanog. Okay? Sabi niya, water container nga po. Pigtap, pigtok-tokan kamot. 0645, wala. Di, pasensyahan kita. Diba? Dapat expect ang loyalty. Lahat ko natabahin nag-text gayon. Wala talaga 66. Mission to the nation, ang ibig sabihin kayan kuya, mission to the nation, okay. Salamat po sa nag-text ha. Happy New Year kay Lola Joy, Yoy from Lolo Jo, okay. Kasuod ma po, dako reklamo dahing tubig na wala na. At tapos na po, may tubig na kaya. Missio Agentes, gifted to give. Yan. Container sa water dispenser, okay. Sabi kan texter ta. Good afternoon nga pala kay Attorney Reyes ng Bicol University. Attorney, maray na hapon tabi. Probinsyano shooting na palankaan sa tiwi. Igaro-arog po kayan. Okay. Wala, hindi nakikinig yung nanalo. Walang hindi nakikinig eh. May connection talaga sa tubig ang simbag kahapon. Taday ka baga boss naka-shower ka sa hapon. Oy, Madam Angel, salamaton palan ha sa padaramo digdi. Yaon na baga digdi sa DCGB, may lukban, tumelo, may pili nut candy, salamaton. Tawara tubig sa indo. Igwa na pong tubig. Salamaton tabi Ma'am Angel. Alias Don Solweta dyan sa yan dyan po sa Angelis Pilinat kay hindi mo Angelis Pizza sa sa Bakakay. Hello. Happy New Year po Ninong. Happy New Year. Paprograma ka po dyan sa pagtapat. Si Piyong Mato ko taon. Okay po. Sure ka? Ano po? Sure ka na ninong mo ako talaga? Happy New Year. Salamat Sige, po. Happy New Year, amigo. Salamat. Salamat, Ihado. Alright. Ito. Ay, ora man nagdinawag itong gana. Hello. Hello. Yes, good afternoon. Happy New Year. Happy New Year. Pakuya na nag-load niya. Baka po naman niya. Di, man nga ni nagkaya. Saga, mabago na kitang tanong. Gusto mo kiload? Gusto mo kiload? Gusto mo talaga kiload? Siyempre. Okay, o ang hapot ko sa imo. Ano? Anong taon nagpun ang misyon kan mga Katoliko digdi sa Pilipinas? Anong taon nag-abot ang misyon kan mga Kastila sa Pilipinas? Ayan, sa taray ko aram. Yan. Iyan mako amo. Yeah, load. Presentado ka. Ora ganun. Bye-bye. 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 Presentado ka yan, mako. Awin na, mapaaram na kita, mga tugang takwa na, alas 4 na. Tabi, si Kuya nung dawal yaw na, si Kuya nung kagawan nung dawal, kiyan matuko, di ba? Siya tabi mga programa, alas 4 na. Mga tugang, alas 4:02 na nga ni. So, salamat po kasi nung pagantabay, Ate Angel. Happy New Year po, Buda kay Kuya Beda, alias Richard Gomez. Maray na hapon tabi sa Endo Gabos. Saga naman, mga tugang, forfeit ito, dahil nagdangog ito, mga tugang na nanggana, di, itaw na tabi, mga tugang sa iba, ang tanong, ang premyo. Okay? Salamat po. Kasi ng pagantabay. Goodbye. Mabuhay.